Zordi, mo pou amenn zot vizit inpe Bangkok, bann baz ki mo kontan ale. Savedir Ekamai, apre mo pou amenn zot enn tigit Asok. La, nou Samrong. Mo baz kot mo abitie desann pou al manze, sa Imperial, Big C, mo baz prefere sa. Gagn tou bon marse laba. Pre laba, ena enn plas ki gagn pran BTS. BTS ki ete sa, se enn Skytrain, savedir li pas lor enn pon lao. Wi, ti bato. Bann la pas par, bann dimoun par ti bato la. La ti pasrel la. La nou ale, nou ale mem, nou ale mem. Zot gagn bann gid kouma pou fer pou pran enn plas pou al enn plas. Sa avan, mo pe pran mo tiket lor lakes. Linn kout mwa 36 baht. Donk, li 1 roupi 30 par 36. La, mo gete ki platform mo pran, mo pe al Ekamai. Li ekrir an angle avek an tay. Donk, alez net. Pli rapid, se BTS ek bann trin, parski ena boukou anbouteyaz dan Bangkok. Mo pankor konpran sistem bis. Zis tou mo konpran li, fet net. La nou ankor al li BTS, me BTS la tout net. Ale vini, youhou, malad. La, nou rantre, savedir nou bizin atann enn, bann la sorti anmemtan, ena enn lalign ki rantre, enn lalign ki sorti. Anfin, apar sa, bann la bien disipline. Bizin swiv sistem la. Mo gagn plas asize, oh, nou, non, mo ti gagn plas debout, me kan nou ariv Samrong, savedir sa plas kot nou ete la, mo gagn plas asize. Gagn vey zafer, toulede kote gagn vey zafer la. Bann batiman, sak plas, sak stasion BTS arete, diferan. Youhou! Kan enn BTS pas ar lot trin la, fer gagn bizar. Mo bien kontan bann arsitek, koumadir bann batiman ki ena dan Bangkok, li bien diferan, li koumadir Lego, li ena tou sort kalite. Mari top, mo kontan gete. Non, li mem, li ot tou, enn ler, koumadir kan pe get anplas la, latet la vire. Me zot apresie larout la ansam ar mwa. Vey zafer mem. Bann dimoun. La, bann trin la koumans ranpli. Nou desann Ekamai. Ekamai, se enn lot plas kot ena, anfet, dan sak bann plas kot ena BTS, ena bann mall. Donk la, nou pe al enn mall, pe al vey zafer laba. Nou pe al gete enn kout ki ena, ki pena. Nou premie fwa nou isi. Toultan dan bann mall, ena bann ti shop, koumadir, sa ki interesan, bann shop la vann bann ti manze, bon marse net. Ena so letaz, hein, savedir pli al anba, mwa, mo'nn remark sa, aster pa kone, pli al anba, pli manze la pli bon marse, ek dan food court manze la bon marse, aster pa kone. Zoli baz. Auntie Anne's vann bann bretzel avek fromaz. Bann la ti pe zwe gato. Savedir trap gato met dan enn kamion. Lerla seki dan kamion la vinn pou zot. La nou'nn ariv food court. Wey! Food court la serye. Ena bann zanfan lekol, ena tou dimoun, ena pran leson, ena enn plas kot bann la gagn kas enn poz, res la, manze, fer devwar. Li, lanbians la top net. Get zanfan lekol ki la, tro mimi. Al rod enn manze mwa isi. La pou veye mem la kot ena pli bon marse, kot pli serye la. Apre bann la res zwe, zis akote ena bann zwe, zot pou trouve, gete, gete akote bann la pe zwe, get tipti. La, mo pe pran enn ti zafer pou mo manze. Oh non, non. Mo'nn pran toast, mo'nn pran chips, mo pa konn, mo'nn pran zafer pou bwar. Biensir, parski fer fre laba. Dan tou bann mall ena aircon, donk mo net. Mo'nn atann inpe tar pou sorti, parski fer so. La, mo'nn atann lapremidi, lerla mo'nn sorti dan mall la, mo'nn koumans marse. Savedir mo pou pran depi Ekamai, kot mo ete la, mo pou al Asok. Li ase lwin, me mo ti anvi marse. Fer zot dekouver bazar. Sa se platform kot BTS la pase, seki zot trouve. Wey! Sinema. Major Cinema, se bann sinema ki kout bien bon marse dan Thailand. Ena li partou, partou. Serye tou, so son, tou drese. BTS! Youhou! Zot trouve kot li pase la. Donk, la nou marse, nou vey zafer dimoun. Ena diferan stil, kouma dir, get bis, get bis, get bis. Enn zour mo pou resi kone kouma servi bis isi. Donk, ena diferan batiman, ena verdir, mo pa kone kouma bann inn resi fer sa, me zot inn resi plant verdir, mo aret, ti agreab net ti baz, ti lamars la. Wey, kan get bann batiman la, mo latet la vire enn pe. La, nou bizin traverse la. Pa mwa ki traverse, mo be Patrick fer mwa traverse. La, inn koumans fer enpe nwar, fer mwin so. Meyer moman pou sorti, se dan lapremidi. La, nou'nn ariv Asok. Se enn plas kot zot gagn galoupe, fer bann training, fer lamars. Enn zoli ti baz, bien gran. Enn zardin, kouma dir. La, nou prepare Terminal 21, Asok. Terminal 21, se enn mall. Se enn zoli mall, kot ena sinema. Anfin, apepre mem zafer ki Ekamai, me enpe pli gran. E sak letaz, li idantifie par enn pei. Li zoli, mari zoli. Zot trouv sa kantite loto ki ena dan Bangkok la. Donk, si zot pe vwayaz dan taxi, dan loto, zot souvan, anfin, trwa kar ditan bloke dan anbouteyaz. Donk, meyer, si mwa zot anvi al enn baz mari vit, se BTS e li bon osi. Ah, nou ale, nou al Terminal 21. Nou rantre, nou pas dan scanner, nou pas dan tou seki ena pou pase. Tou otomatize, nou ena zis pou rantre. Sa pou monte, li bien ot. Li enn sel ale, mo pa tro get anba, parski mo enpe per ariv enn ler, parski telman li ot. Ouh, fer per. Wey. Monte mem, ena plizier letaz. Sa ki ete. Fer per mem, selman monte mem. Ale, nou ale. La nou remonte. Touzour nou bizin rod manze. Kouma dir zot, sak letaz li idantifie par bann pei. La nou San Francisco, zot pou trouv pon San Francisco tou enpe devan. Apre lerla nou pou gagn food court. Zot ena plizier restoran dan tou bann letaz la. Me food court, kouma dir, zot gagn bon marse. Zot gagn tou variete, lor ninport ki pri ki zot anvi. Donk mo prefer al food court, normal, traser. Sa kouma zoli. Nou rant dan nou ti baz manze, nou rod. Real pran BTS. Taler la nou ti pas par lakes, la nou vinn lor gise otomatik. Nou met nou destinasion. Nou pe al Bearing. Li 48 bat pou enn dimoun, pou de dimoun li fer 96. Nou met nou kas ek nou gagn nou kart. Ekamai li mwin, Asok li pli lwin ar Bearing kot mo ete ki Ekamai, donk li pou enpe pli ser. Youhou, mo kart! Nou atann nou BTS. Oh, nou non. La se bann ler pwint. Donk, ena boukou dimoun. Kas enn poz, nou atann ziska nou arive. Vey zafer, tou pa bizin dir. La nou desann, sirkilasion, touzour parey. La nou'nn ariv Bearing. Savedir mo res pre ar BTS la, marse, vey zafer, ena bann ti zenn pe zwe lamizik, pou pey zot lekol, et cetera. Zot trouv sa boukou dan Bangkok. Ena bann salon kouver, et cetera. Aster nou pran nou bike, motobike, pou nou al dan gym, li pran mwa 20 bat. Donk, zot miltipliye li par 1 roupi 30. Anou ale! Kouma zot kone, isi pa neseser met elmet. Trankil net. Kan zot kouma aswar, mari serye pou vwayaze avek. Kouma dir pa so, so imid ki dan lazourne la. Nou rant dan nou ti lantre. Bizin indik zot parski, alala, atansion perdi mwa. Ala li la, nou'nn rant gym. Gro bizou. Youhou! Bye bye!